Kje je šimpanz? Kaj da Tlele. kako? Ti se mu gremo skrit, kaj misliš, da nas bo najdel? Ja, sigurno. Mi smo visible na mapi, on pa ni. Šlo ko Alija not v avto. Se ti ne užge, ne? Ne? Alija za tabo so. Alija za tabo so. What the Fuck. Kaj ti govorim? Bogdan, kam ti misliš iti? Nisem skril. Kje je? Tu moj nek explosive ammo pa neki. Alija, Bogdan, kje je? Crouch, Q. Kje je, kje ga vidiš? Ne vem, prej je bil tam dol. What the fuck? Gremo, Allahu Akbar! Aljo, kje si ti? Ja, tle! Q, da te ne more sedeti. Mene ne more. Fuck. Jaz sem ga streljal malo. Spavnam mojo korumo, pa tako, your personal vehicle has been destroyed. Pa ne morem accessat je. Lol. Zaklenjeno Ja. je. Kaj da fuck? To je on je mother. Pero tebe se ubil, mene ne more. Ne, jaz sem še živ, Kaj, ko si zunil? Kaj Ne, si za tem Ja, skrivaš se? skril sem. Ja, pa jaz ne vidim, da si Gledam, me pa šteroč. ne more. In mene. Kje si ti, Peter? Da, malo naprej od tebe. Čak, malo gume predreš. Ne moš. Mene strela. Ni govar. Jaz sem čist brez... Aljo! Aljo je v passive modu, lej. Aljo v passive modu ti kaj naredi? Ja ne, če stran beži od mene. Kako vidiš v passive mode? Ne, ubume je. Passive? Ja. Pa si opica ali si normalen? Ne, normalen. A ja, pol jih verjetno ni več. Kaj je? Avto smo mu ukrala. Kaj, pa so še tam gor? Je še? En je na mitraljezu, unga pa ni več. Kaj ona opica je gore? Ja. Še ena opica je pa na tleh. Ali još snemaš? Ja. What the fuck? Jaz tudi snemam. Kaj, prevedva ste v njegovem avtu? En je na tleh, ko smo ga ven fukali, en je pa gor, pa ga strela. Svojega strela. Pa nobene crkne. Mogoče ste še vedva opice. Ne, niso. Nismo videli, da smo normalni. What the fuck je to? Kaj, gremo nazaj do onih opic? Ne, mislil sem pospraviti ta avto, če bi šlo. Ja, ti pravi. Če ti rata. Sem da ni unih tam. Pač, da ne bojo policaj povzvikli. Čak, bom jaz poklical zdaj tega. Bom žrtoval denar, ker sem ga dobil od... Tej, vsi pokličimo tega. Ne, če ga sem en, tu deluje drugače, veš. Bom jaz pokličal. tega dobro? Ne, sem že jaz, napa. Ne, še naj, nekako smo dobil tu. Sem ga, evo, kaj vas lovijo še? Ja, ne, kul je. Ne streljat. Sem ne streljat, nekdo neki meče Nekdo, granate. en tank je za nami, tako da... Ja, sem ne... Aljo, en tank je pel. Za nami So je tank. opice not. Ne vem, kdo je not. Ta ne bo spizdil tuz. Ej, Aljo! Jaz moram iti not v garažo, sem ne morem. Ne moreš ga. Idek nam nič ne more. A nice. Sem razstrelja ga. Ja ga streljam. Kaj je to? What the fuck? Pero kako si umrl? Ne bom, jaz nisem meni od damage ne dela. Mene je imel damage, ne veliko, ampak malo. Tega. Veš kaj, mislim, da te policaji damagejo, drugi pa ne. Petke Eno na. še naprej. Vem kam. Fuck the police coming straight from the underground.
Stepičke. Tako ne moram nad. Aljo, kaj pa skušaš? Če me je kar obrnilo, tako kar random. Skoč, čez. Kam zdaj Aljo? Jaz vem, Aljok. A ja, tam pri cesti? ja. Drugače si ga glih enega favla, tudi en vhod, ne? Šš. Jaz ne vem, kje so vhodi. Ne, Zdaj ne mogo vam prideti. Aljo! Aljo! Ajde, zdaj nas iz tega ven dobi. Aljo! Ej, kaj pa če bi... Grem jaz probat, čem po Cargo Boba iti probat. Ja, Ja, pejt, če ti to rad, ej. Malo bolj sem zapelta. Peter! Kaj pa če ga gre kdo nek drug, kaj jaz ga ne znam? Ne, le, daj vidva pod mene zapelta. Kako? Če ne moramo iti rikvrc. Ok, klikni E klikni. E. Klikni E. Mislim, dva, nimam maju. Klikni. Ti klikam. Čekaj, klikni, no, dej. E. Aljo, E. pa se sem ga prijel. Ti peta bolj na sredino, peta na sredino. Čak, cancel. Le, tam je še en živ, ko grem poj. Tako pol rampo naredimo ven, ja pametno. Aljo, kaj ti poskušaš, si delfin? Tako randomly, a si delfin? malo sem dvignjen. Dvignil sem se zaradi onega avta. Wink. Si že... Kaj je, Aljo? V beton sem hotel skočiti, čakaj, bom še enkrat Na glasu? Ja, Sej, čakaj, a me gledate? Ja. Ja. Ne, čakaj, ok, ne, čakaj, bom še enkrat. Jaz sem noter boka, ali bo... Lej tu, Ja. lej! Pijano barine. Piono parine. Daj probaj. Fuck. To kao lepo. Aljo, pa ne. Pejt gor. Aljo. Aljo, pet gor. To, Aljo. Meni se zdi, da bi bilo dobro, da grem po še enega Cargo Boba. Ja, ti kar pejt. Lej, a se Ne, ti vrtiš? Petra si iskati človek. Čak, daj se obrni. Ej, se tuk, na tale avto sploh ne moreš zapeljati, kaj je previsoko. Kjer, na un džip, ki sem ga noter fukal? Ja. Ja, lahko. Človek, gori sem. Čakaj, Ti gor sem. Gorostan, ne šito. Sem gori. Don't fall down, Jack. Ne premikam se. Daj pet v Cargo Boba. Čakaj, Pač, ker se čisto nič ne premikam. Čakaj, izgleda zdaj hur, da nisi sploh na vodi. Ja, pač sem, ampak sem na tovornjaku. Jaz sem avto si zataknil. Ne, pač ne res. Ok, cool. Se te vidim. Jaz sem avto si zataknil. Jaz sem si avto zataknil. Aljo. Aljo. O ne, dobre, cool. Peter, probiva. Probima, ja. Probiva poleteti čez tole gladino vode. Če ti bo ratalo. Ne bo ratalo. Ne, lahko Aljo, verjamem, ti že... sploh... Aljaš, ti sploh sprbavaš? Ja, Kaj pač probavaš? dvigen avto, Da grem na še en krog okol. Ker ker je tako lep dan. Ej, malo bolj... Noč me! Ne, Mel si me! imel sem... Tle me moraš za tle, ker imam barrel. Tle me prim. Tle me probi. Ok. Dej probi potem letali probi. Probi nekako skočiti, ali. Probi nekako skočiti. Ker je tukaj lahko z nekim čovnom, ki avto skoči. Ja, kam ima sode ob stran. A daljo. Čekaj, ok, v vodo bom pol, mogoče, ne? O, Peter,
Ja, je kaj napredka? Ja? Ne? Ja? Ja? Kaj to pomeni? Se spreminja. Okej, bil sem na helikopterju. Ja, pa si daleko? Ja, zato ker sem faco, kamion nas bil dol. O, ne, o, Aha, bo ja, kamiona misliš. ja, pač, Havbo kamiona. čak. Okej, Peter, ven sem iz vode, tehnično. Tehnično. Ampak... Oh my god, oh. Igraš se z mojimi čustvi. Peter, Kaj? Peter je še en avto rabimo za podporo. Okej, ne, okej, ne, Peter! Peter, Ti utapljam si se. noc? Peter, Ja, bi se zdaj zamislil. Zdaj zamislil. Peter. Kdo je kralj? Povej, kdo je kralj? Kdo je kralj? Kdo je kralj? Ko ste ga Povej, ven kdo je- dobili. Povej, kdo je kralj? Povej, kdo je kralj? Povej, kdo je kralj? Okej, čak, Peter, čak, ne mi dozi, čekaj, samo. Kdo je kralj? Kdo je kralj? Kdo je kralj? Samo. Fuck, čak, okej, Peter, Kaj? Aljo. Peter. Aljo. Jaz sem kralj. Hotel sem, nazaj sem hotel zapeljati. Rekel si, da bi nazaj zapeljal.